Halo cuy, apa kabar? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga sehat selalu, dimudahkan rezekinya, amin. Hari ini saya nggak mancing cuy, tapi mau makan besar hasil pancingan yang tadi cuy, pas mancing gratis. Oke. Nih cuy, penguasa dapur saya cuy. Hai, selamat malam. Lagi bikin ikan. Di sini sambal. Sambal cuy. Di sini ada toge. Ini udah matang. Jadi tadi saya pas mancing itu cuy, langsung ngabarin istri cuy, suruh bikin bumbu. Jadi pas saya udah pulang bersihin ikan langsung digoreng ikannya. Mantap cuy. Ikan nila cuy, hasil korban lumut iblis cuy. Nih, ini aduh, anak saya cuy. Halo. Apa? Oke cuy, saya mau persiapan makan dulu. Jangan lupa like, subscribe, dan komen ya cuy. Mantap, saling support. Udah siap cuy. Kita mau makan dulu ya cuy. Oke. Tuangin. Cuy, ini adik saya cuy, baru masuk sekolah. Say hi. Adik saya. Duduk kan.